Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no yog ib hnub uas kev kaj ntuj lawm tsis los nag lawm thiab. Zoo siab hnub no muaj sij hawm rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube dua yom. Yuav rov qab los qhia tshuaj pab pub rau peb ib tsoom phooj ywg nej cov uas nyiam kawm tshuaj ntsuab uas pheej caum kuv lossis raws kuv uas peb kawm tshuaj ua ke no na yom. Es hnub no kuv yuav coj peb mus kawm txog ib tug tshuaj uas nws muaj txiaj ntsig pab pub rau lossis kho rau cov me nyuam uas quaj quaj yav hmo ntuj no yom, pheej tsiv ntsiag no ces yog nej leej twg nyiam kawm no los ho nrog kuv thiab peb mus kawm ua ke na. Ib tsoom phooj ywg, tus tshuaj uas kuv hais tias me nyuam quaj hmo ntuj ces yog tus ntawm no na. Ntawm no, nej saib tam sim no yog qab ntuj tsaug tab sis mas nws hlav nplooj mos mos li no na. Xyov nej lwm lub teb chaws lwm lub zos nej hu li cas yom. Tab sis tus ntawm no ces kuv hu ua saub lauj swm no yom. Tus saub lauj swm ntawm no no ces kuv tau siv rau cov me nyuam quaj quaj hmo ntuj na. Tus ntawm no kuv nyuam qhuav rho coj los cog tsis ntev, tau li peb plaub lub hlis los no xwb tab tom ciaj ciaj thiab hlav hlav li no lawm. Nej ua tib zoo zeem tus nplooj os, tus no mas yeej zoo zoo li hab, zoo zoo rau cov me nyuam quaj hmo ntuj na. Yog leej twg ho tseem tu me nyuam mos no ces nej kawm cov no tso tseg os. Tej thaum ho me nyuam ho quaj quaj lossis yus ev lossis nqa hla dej kwj deg tej me nyuam quaj quaj no yom, yog quaj pheej quaj rau yav tsaus ntuj xwb pheej tsiv ntsiag no ces peb siv tus no na. Tus no npe hu ua saub lauj swm no yom. Yog nej lwm lub zos lwm lub teb chaws nej hu txawv yom, tab sis mas kuv hu ua saub lauj swm no na. Thaum me nyuam quaj quaj ces peb mus de cov no los siv. Kuv yuav los qhia feem siv rau peb no yom. Tej thaum peb mus de siv ces peb de kiag li lub no yom, lub ntsis yog laus tsawv li no, peb lub ntsis xwb na. Peb lub ntsis coj mus xyaw tus uas ceeb foob thiab, ces peb muab rau haus thiab muab rau coj na. Ces peb de li peb lub ntsis li ntawd yom, ces peb mus saib tus ceeb foob saib tus ceeb foob yog tus twg yom. Ib tsoom phooj ywg, tus ceeb foob ces yog tus ntawm no na. Tus ceeb foob ces yog tus ntawm no. Tus ntawm no muaj ntsis zoo li tus uas saub lauj swm thiab ntag tab sis mas nws nplooj me dua na. Nej ua tib zoo zeem tus nplooj zoo li no. Tus no tseem hlav mos mos na. Kuv yuav tuaj sab tom no tsom kom nej ua tib zoo saib pom zoo zoo. Tus ntawm no ces hu ua tus ceeb foob no. Ub, kuv cog tus no kuv twb cog tau ob lub xyoo los lawm, hlav hlav heev, hlav rau puag nrad lawm na. Tus ntawm no ces nyob ntawm tog vaj tog tsev xwb yom, yog tshuaj kuv cog xwb na. Ces tus ntawm no hu ua ceeb foob no ces peb mus de tus ceeb foob no li uas peb lub ntsis tej thiab ces coj los rhaub rau haus yom. Ces peb de peb lub ntsis mus xyaw tus saub lauj swm pog tas thiab ces peb muab rau nws haus na. Ces peb ho de kiag li os peb lub ntsis cov no, cov ceeb foob no xyaw rau cov saub lauj swm, muab coj los mos tsuag tsuag qhwv rau hauv ib qho khaub hlab kom nws tias muaj ntsis khoob khoob li vij tsam yom. Peb muab vij tsam lossis tej daim ntaub nyias nyias li ntawd coj los khi xaws ua ib lub hnab ntim rau hauv muab rau tus me nyuam ntawd coj. Ho yog tsis coj los tau na, tsis coj los peb cia li de cov no rau haus ces tej zaum tus me nyuam yuav ntsiag no yom. Lawv cov me nyuam quaj quaj hmo ntuj no ces tuaj ces kuv de cov no rau xwb na. Nyuam qhuav ob peb hnub hauv no muaj ib tug tuaj ces kuv tuaj de siv rau na yom. Es lub ntsis ntawm no, lub ntsis ntawm no kuv nyuam qhuav de lawm hab. Nram no ob peb lub ntsis kug kug ntawm no yog kuv de siv rau lawv cov me nyuam. Quaj quaj tau peb hmo ces tsis ntsiag ces ob niam txiv laus tsis tau zoo ces ris tuaj txog ntawm kuv tsev ces kuv de cov no rhaub rau haus xwb ces mus tsev ntsiag lawm na. Tag kis kuv mus tab laj lossis mus khw ces kuv tias ua puas tseem quaj no ces ob tug laus hais tias tsis quaj lawm no no. Ces ob tug laus kuj zoo siab kawg li thiab na. Hnub no kuv muab qhia pub rau peb ib tsoom niam txiv hluas cov uas tsis paub tshuaj no yom, ces nej cog muaj lossis niam tais yawm txiv lossis leej twg cog muaj nej pom, nej mus thov rau nej tej me nyuam uas tab tom quaj li kuv hais no na. Ho yog tsis mob no los haj yam zoo, kuj ua Tswv Ntuj tsaug uas yog tsis mob no ces zoo siab xwb yom. Tab sis yog ho muaj mob li kuv hais lossis quaj li kuv hais no ces peb ho mus de coj los siv. Yog haum no ces yeej muaj txiaj ntsig pab rau tus me nyuam yuav ntsiag rov qab los no na. Ho yog koj yog ib tug uas tab tom yog kws tshuaj uas koj tab tom nrhiav tshuaj kho mob rau lwm tus no los koj paub lawm no los tsis ua cas yom, tsis paub no los kawm ntxiv rau koj txoj kev kawm muab tshuaj pab pub rau lwm tus thiab no yom. Kuv kuj yog ib tug uas kws tshuaj lossis ib tug muab tshuaj pab pub rau lwm tus thiab. Ces kuv qhia ob tug tshuaj uas pab rau cov me nyuam mos quaj hmo ntuj, xws li yus ev mus dhau kwj deg los ces nws quaj, nws quaj hmo ntuj rau peb ua kev kawm los txog qhov no xwb. Sawv daws nyob zoo thiab peb mam ho sib ntsib rau lwm zaj video na yom.